Коьртаца, хьекъалца эшаза бисинчу нохчашна дагадогӀу шен заманахь, дукха генара йоцучу заманахь, Кадыров Ахмат бохуш, КГБ-на мотт бетташ хилла волу Адам кличка а йолуш, сексот моллас дийцина къамелаш, бина кхайкхамаш. ХӀораммо шега велучул керста ве, мунапикъ ве бохуш, бина кхайкхамаш. Бицбелла хир бац коьртаца эшна воцучунна а, хьекъалца эшна воцучунна а дон. Цо юкъадаьккхира тоьпаш етташ нах байар «Три дурака» майданахь, площадехь. Асланбек Шерипов, Гекалай, Гапур Ахриев бохуш, кху памятник юххе дӀа а хӀиттош, керта юххе дӀа а хӀиттош, нахана тоьпаш етташ, зинаш деш буй, хӀун деш буй бохуш, публично дуьненна а гойтуш, герзаца нах казнаш еш. ДагадогӀу балаза бисинчарна а, тахана коьртана эшаза болчу нохчашна дон, дагадаа декхар ду иза дон. Иштта хьекъална эшаза болу, коьртана эшаза болчу нохчашна дагадаа декхар ду Кадыровс Батукаевгара коьрте а хӀиттина кхоьллина йолу шарӀан суд бохуш йолу хӀума а дон, ваххабиташ коьрте а хӀиттийна. Цаьрга хелха иштта ца ваьллий, некъ иштта ца биний, болар иштта даций, къаьркъа мел варий, цизаьрга оьзна варий бохуш, дуй хьуна, гӀожмаш а еттуьйтуш, нах эхьаза бохуш, нахана тӀе эхь-бехк дуьллуш заманаш йицъелла хир яц тахана коьртана эшна боцучарна, цу хенахь хиллачу нахана. Иштта бусалба беной дин кхуллуш хилла ву Кадыров Ахмат а, цуьнан кӀант а, бусалба беной дин кхуллуш. Иза кремлевский дин ду, кремлевский дин. Массо а кепара а хӀун а магош дин. Амма шайна ца товш долу, шайна дуьхьал долуш долу хӀуманна а, дуй хьуна, цӀий а Ӏанош, байа а бойуш, нах эхьаза бохуш, нахана тӀе Росси, кхийолу халкъаш, мехкаш тӀе а хоьхкуш, дуй хьуна, питанаш а лелош. ХӀума цара шайна юкъахь магуьйтуш ду, амма наха еш йолу дуьхьало магуьйтуш яц. Иза терроризм ю, экстремизм ю. Массо а кепара шайтӀа, майтӀа а олу цунах, дуй хьуна. Иблис, хӀун динарг а олий, дуй хьуна. Ваххабизм кхоьллинарг а Кадыров Ахмат ву, дукха хьалхе дуьйна дуьнен чохь хилла ву и Ахмат. Тахана волуш волу Рамошка, цуьнан хилла волуш волу ваша, цу наркотик доза совгӀа яьккхина вийна волу. Шеца бартахь ца хилла аьлла вийна волу, цуьнан ваша Зелимха а, дуй хьуна, наркоман хилла волу. Шиъ а шен заманахь Несо мардена вина ву, марда Ахьмад хилла ву цу хенахь, Иуда, ЯхӀуд цӀе йолуш, дуй хьуна. А цуьнан нус Фамар, Тамар олуш хилла ю. Иза тахана йолуш Аймани, Аймани шел бакъ ю иза аьлла, аьллачу дашца тахана долчу дийнахь Аймани аьлла цӀе кхоллаелла оцу церан нена, КадыровгӀеран нена, оцу Ахьмад зуда а, дуй хьуна. Хилла хьалха нус хилла ю иза, дуй хьуна. Товрат тӀехь дийцина а ду цунах долу хӀума. Иштта, дуй хьуна, баккхий кхолламаш беш хьабаьхкина бу и иблис тоба, даджалш КадыровгӀеран. Тахана долуш йолу дуьнен чохь йолу сионизмийн юкъараллина гӀо-накъосталла деш, хьалха бевлла болу нохчий хӀаллакбеш, дуй хьуна. Ткъа цара тахана лелош долу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, дуй хьуна, гуш ду кхетам болчарна. Царах дӀатарвелла, цаьрца лелаш волчунна ма ца го уьш, бӀаьрзбелла а бу, къорабелла а бу. Шаьш лелош долу хӀуманаш царна ца го. ХӀума юьстахваьлча-м ца го, гена а, дехьара хьаьжча-м. Чохь долу хӀума чуьрх кӀелахь ца го олуш ду хӀума, стол тӀе хӀоттийна, чу мехкадаьтта туьдуш хилла болчу чиркхана бухахь бода хуьлу олуш ду. Юьстахваьлла ца хьаьжча, серло ца хуьлу цуьнан, дуй хьуна. Иштта оцу кепара тахана юьстахваьлла ца Ӏаш, гуш дац, къаьсташ дац тахана КадыровгӀара лелош дерг. Гуш берш а тахана Нохчийчохь Ӏаш болу, юххехь гуш болу нах а, дон, Кхосий, КӀотарара а, дон. Уьш а таппаьлларг таӀийна, бистхила ца баьхьаш Ӏаш бу. Оцу КадыровгӀара, оцу ПутинГӀера Росгвардица, эскаршца а, дон, шайгахь долчу герзаца, ницкъаца а, дон, царна дуьхьал эзарнаш а хоьхкуш, хӀаллакбен дела, кхоьруш Ӏаш бу тахана, дон, дош ала ца баьхьаш. Амма дош ала дезаш ду, дош ца аьлча, дехал дӀаер яц, дуьнен чохь цӀано хир яц. Тур хила дезаш ду турна дуьхьал, дош хила дезаш ду дашна дуьхьал, герзана дуьхьал герз хила дезаш ду. Иштта хила безаш бу къовсам, тахана болуш болу къовсам, Дала тӀебаийтина болу къовсам. ХӀара дуьне цӀанло хан ю. Ткъа хӀинца вай кхузахь хӀокху роликца дийца Ӏалашо лаьцнарг хӀун ду аьлча, коьртаниг хӀокхуьнан бахьана цхьа Грозный Сити бохуш тахана цхьа писальщик ву, цхьа десса къамелаш дуьйцуш, цхьанний кепара цхьа а хӀума а ца далош, тихто, яхто бохуш, цхьа десса къамелаш дуьйцуш тахана. Иза аса юкъара дӀа ца кхуссуш, латтош ву и накъост тахана. ХӀунда аьлча даг чу цхьа хӀуманаш дуьсуш, Дала тахана, шен цхьа иштта Ӏалашо хилча, цхьа хӀума дагадоуьйту. ТӀаккха цунна жимма ойла ца йича, дукха хӀума чулацам болуш хила дезаш ду иза, чӀагӀонца хила дезаш ду и дош тахана олуш долу. Цунна тахана ладоьгӀуш Ӏийна со оцу накъосте. Цара хьа а яздинчунна дуьхьала жоп луш тахана, сайн ирчу дашца тахана жоп луш. Ткъа эххар Дала дагадаийтина суна стохана долуш долу хьолах лаьцна юха а карладаккха. Юха а и карладаккха, хӀунда аьлча мелла а уже дицделла, дижина долун дела иза тахана. Нохчийчохь боьха хьал ду тахана даржийна, къайлах-къулах лелош, хьулдина лелош тахана. ЧӀогӀа боьха хьал ду. Ислам юкъахьа Дела реза воцуш долу зинаш ду даржийна тахана. Дела реза воцуш долу зинаш тахана. Дуккха хьалхе дуьйна а тахана, Дала дуккха халкъаш хӀаллакдина и зинаш бахьанехь тахана. Иза зинаш ду Нохчийчохь тахана даржийна тахана. Ткъа и зинаш Персехьа, Перси цу хенахь дуьйна, дукха хьалхе дуьйна, ширачу хенахь дуьйна, жуьгташ дукха боху, жуьгташ дӀалаьцна ю Перси тахана. Кир Дарий волчу хенахь дуьйна, жуьгтийн кара яхана ю иза. Цара шайн зударий а бохуьйтуш, куьйгаллехь болчу паччахьаш бу бохучаьрга зударий а бохуьйтуш, иштта тахана и халкъ хӀаллакдеш, Персехьа дехаш долу, бухахь хилла долу халкъ хӀаллакдеш тахана, охьатаӀийна хилла ю иза. Цара дуккха а боьха хӀуманаш даржийна а доцу Персехь тахана йолуш йолу Иранехь тахана. Ткъа цигахьа хилла ду сиге олуш тахана мах бара. Зудчунний, боьрша стаганий юкъахь сиге олуш мах бара. Кибийный брак олу цунах тахана. Цхьанна сахьтана, шина сахьтана, бардел чохь проституткаш, Европехь, масала, открыто хуьлуш иза, мах дӀа а белла, чу а вахана тахана, шен самукъа а даьккхина, мала а мелла, самукъа а даьккхина, иштта дӀабоьдуш тахана. Иза хьал ду цигахьа а лелош тахана, сиге олуш тахана. Циге хӀинца Афганистанера, Иракера, маьӀ-маьӀнера, Арабский республикера, Саудовская Аравияра таронаш йолуш, шайкенаш йолуш болу нах а баха а боьлхуш, сахьтана, шина сахьтана уьш шайн мах, хӀун олу цунах, мах беш, и хӀуманаш лелош, зинаш, зуламаш лелош нах бу. Ткъа иза КадыровгӀар юкъадаьккхина, вайн Нохчийчохь Дудаев волчу хенахь, веанчу хенахьа, революци ю бохучу хенахьа, лелийна хӀуманаш ду уьш. Эльдар бохуш волу цхьа молла, молла ву бохуш, цхьа кӀалцӀола тахана, къайлаха мах беш ву бохуш, хьалхаваьккхина иза а олуш, цхьа Барон бохуш, цунна юххе тесна кхин цхьа агент олуш, мотт беш хилла болу нах тахана. Оцу Кадыров Ахмата ша а тахана, къайлаха мах беш, и хӀуманаш лелош хилла ду. ТӀаккха церан муфтиятехь болчу моллаш бу бохучара и къайлаха мах бо бохуш, цига митингехь зударшна, божаршна юкъахь лелийна хӀуманаш ду уьш тахана. Дукха хьалхе дуьйна суна дийцина ду, со оцу митингашка ладугӀуш, чӀогӀа терго еш хилла ву. ТӀаккха оцеран митингаш юкъахь хиллачара шаьш дийцина суна и дерриге а куц тахана, дийца а тахана там боцуш хӀуманаш ду цара лелийнарш тахана, тахана лелош дерш а тахана. Ткъа цхьа накъоста Аргунехь шена гина сурт дийцира суна. Аргонехь. Цигахь цхьана лекха хӀинца церан сийтиш олу цунах, писаркаш олуш йолу цхьа яккхий гӀишлош ю, йина лекха гӀишлош ду хьуна. Дала ца магийна йолу. Оцу гӀишлош юххехь цхьанхьа шен балхара араваьлла, гӀант тӀехь хиъна Ӏаш, цхьа жима ши зуда тӀееара шена бохуш дуьйцура цо суна. Хьоьга цхьа хӀума дийца мегар дарий, чӀогӀа гӀо-накъосталла эшара шайна аьлла, тӀееана, охьахиира боху шена юххе ду хьуна, охьахаа аьлла ша ду хьуна. Иштта ду хьуна, КадыровгӀара квартира лур ю аьлла, шайца лелахь квартира лур ю аьлла, дош делла, барт бина, цаьрца Ӏийнера шаьш. Цара юха тӀаьхьа ду хьуна оцу квартири чуьра аракхоьссина шаьш ду хьуна. Иштта ду хьуна, и хӀума дина шайна, цу тӀаьхьа и шайн квартира хьа а йоккхуш, цаьрга вистхила, дош ала ницкъ хир барий хьан аьлла, тӀееанера шена ши зуда бохуш дуьйцу, жима ши стаг зуда, кхиъна ши йоӀ елахь а, ши зуда елахь а ду хьуна. Иштта и хӀуманаш дукха дийцина суна, и хӀуманаш цара лелош долу. Артисташ бу бохуш, и зудабераш а ду хьуна, машенаш а луш, ахчанаш а луш ду хьуна, уьш бара дела шина лелош хилар. И Макка Межиев бохуш ерг церан бандарша а йолуш ду хьуна. ТӀаккха и Пирдовс бохуш йолу туька а ду хьуна, церан Аймани йоӀ цӀарах хилахь, Аймани цӀарах хилахь, цигахь а и бара делаш ю бохуш. Юха Грознефть йолчугахь гӀалахь, Соьлжа-ГӀала Грознехь а, иштта бара делаш ю бохуш хезна суна. Ткъа уьш массо маьӀӀехь а, Нохчийчохь а кхоьллина ю. ГӀалгӀай махкахь а ю и бара делаш ду хьуна. Цигахь ма цхьа бара дела гуча а яьккхина, йийцаре а йина, цхьа дӀакъевлина бохуш, цхьа хабар хезира суна ду хьуна. Цигахь мел а цхьа дуьхьало ян гӀерташ бу цигахь болуш болу нах гӀалгӀай ду хьуна. Ткъа Нохчийчохь а цхьана кепара и хӀума ду хьуна бехкам беш дац. ХӀунда аьлча и коьртехь берш КадыровгӀар, ДурдагӀар, Делимханов, МордагӀар, Дудаев, Даудов, важа Пургенот, Висмурадов, ерриге и къотӀалгӀа хӀуманаш ду хьуна, оцу къахьпалле тӀехь кхиъна лелла а болу дела, нехан бун чохь хьалакхиъна ду хьуна, нехан и хӀуманаш лечкъош лелла болу ду хьуна. Цара дукха чӀогӀа эвхьаза даьккхина ду. И церан Дела ву бохуш волу Путин а ву, иштта ду хьуна, боьхачех леррина ду хьуна, Дала боьхачех леррина волчех ву иза а ду хьуна. Содомит олучех ду хьуна. ТӀаккха церан думский, хӀун дина, куьйгалхо ву бохуш Володин ду хьуна, Жириновский, массо а оцу куьйгаллехь берш а иштта боьха хӀуманаш ю. Ас цхьана роликаш тӀехь, цхьана шина ролик тӀехь а дийца а дийцира и хӀуманаш ду хьуна. ХӀинца юха а ду хьуна, и карладаккхар тӀедерзийна суна оцу накъоста ду хьуна, чӀогӀа къардайна цхьа къотӀалгӀа хӀума ю ду хьуна, бийца мотт боцуш ду хьуна, иштта и дийцахьара ахь, алахьара ахь, тахана долуш долу хьал бохуш ду хьуна. ТӀеерзийна суна и дагадаийта гӀерташ, даг чу таса гӀерташ ду хьуна. Цунна ас хӀинцара ролик гойтур ю. Цкъа хьалха Кадыров Ахмат молла ву ша, дуьненан дина Ӏелам стаг ву ша, почти что Делан накъост ву ша бохуш, нах Ӏехош лелла волуш волу Кадыровс лелош долчул тӀе дӀадолор ду вай, тӀаккха цуьнан кӀанташа, цуьнан кӀанта, цуьнан накъосташа лелош дерг гойтур ду вай. Депардье, Мипардье, дӀо Басков, Маскови, Звереви, и массарна а дӀа боьха евзаш йолу хӀуманаш хьа а кхуьйлуш, царна беза а мах а луш, халкъ цӀий дӀа а луш царна, царна халкъ цӀий а мелош. Оццул чӀогӀа боьха эвхьаза даьккхина долчу къамел юкъехула юха нохчийн мотт Ӏалашбеш ду шаьш бохуш, дин Ӏалашдеш ду шаьш бохуш ду хьуна. ГӀиллакх-гӀуллакх, Ӏадаташ Ӏалашдеш ду шаьш бохуш, нохчий ду хьуна. И шалха мотт буьйцуш ду хьуна, и шалхо а лелош, лицемерие деш ду хьуна. И хӀума белгалдаккхар, дийцаре даккхар Ӏалашо йолуш ду сан къамел ду хьуна. ХӀума дийцаре дан даьккхича, хӀуманна дуьхьало ца йича, цо орам чӀогӀа тосу. Цо орам чӀогӀа тесча, дӀадаккха хала ду иза. И орам дукха чӀогӀа бахлахь, шорлахь а, дерриг халкъ боху санна хӀаллакдан дезар ду и, оцу хӀуманах халкъ цӀандеш, дуьне цӀандеш ду хьуна. Цундела оцунах лаьцна дийцар хир ду тахана долуш хӀокху роликца ду хьуна. ХӀуманна ма-дарра дийца ца дийцича, хьулдина латтийча ду хьуна, хьуна дехьара халкъашна хезча хаза дац, сехьарчарна хезча хаза дац бохуш ду хьуна, хьулдича, цунах зулам хуьлу, бехалла хуьлу цунах, хьаштхана хуьлу цунах. ХӀума долччигахь сразу хадо дезаш ду, бух орам царна дӀадаккха дезаш ду. Орам царна, и орам царна дӀа ца даккхахь, цӀанлур дац, халкъ цӀанлур дац, дуьне цӀанлур дац. Орамаш даго дезаш ду, цӀарца даго дезаш ду, тӀамца даго дезаш ду, герзаца даго дезаш ду, дашца даго дезаш ду уьш тӀехула. Иштта цӀандан дезаш ду хӀара дуьне. Ша берш ву бохуш верг, ша къонах ву бохуш верг, ша динца ву бохуш верг, Делаца ву бохуш верг гӀаттина хила везаш ву тахана. Дуьхьало еш, къовсам беш, тӀом беш тӀехула. ГӀатта везаш ву массо а тӀехула. Вижина Ӏалар гӀуллакх хир дац. Дала ша охьа а воьссина, цӀандийр дац, Дала ша аьлла ду. Адамаш цӀандаллалц Ӏийр ву ша. Амма цара цӀа цӀан ца дахь, дерриш хьаний хӀаллакбийр бу ша. Арахьара халкъ тӀе а даийтина, арахьара халкъ царна дерриш цӀандийр ду ша, аьлла ду Делан дош тӀехула. Шайн чохь цӀано е еза массара а. ЦӀано е нохчий, шайн чохь цӀано е, дӀаяккха шайн чуьра боьхалла. Дукха бехделла шу цӀа. Бехдина шу цӀа, дӀадаккха боьхалла. Цул тӀаьхьа регионан куьйгалхочо. Нохчийн ду олуш дуьйгӀна, дош паш цхьаъ делахь, даджал тобанах хилар белгало ю. Ширчу заман дуьйна олуш ду и дош дуьйгӀна. Дош паш цхьаъ делахь, стаг даджал тобанах хилар белгало ю. Стаг ца хилар белгало ю иза. Даджал бохуш долчу дешан маьӀна аьшпаш пуьтуш верг, шалхо лелош верг бохург ду. Ткъа хьалха гайтинчу суьрташа, хӀинца тӀедогӀуш гойту долчу сурто гойту, КадыровгӀар цкъаллиг цкъа дош цхьаъ долуш хилла бац. Цхьаьний заманахь дош цхьаъ долуш хилла бац уьш. Аьшпаш шайн цӀийца болуш, шалхо шайн цӀийца йолуш лелла нах бу уьш дуьйгӀна. Шаьш кхолларца а, бахарца а, дахарца а дуьйгӀна. Аьшпаш, шалхо, юьхь-сибат лелош дуьйгӀна. Ткъа хӀинца хӀоттийначу куьцо, 25-чу шарахь, нохчийн мотт, нохчийн гӀиллакх, нохчийн Ӏадат бохуш, цхьа де ду бохуш, дуьйгӀна белгалдаьккхина аьлла, вовшахкхетар дина, къахьпанаш дуьйгӀна, дуьйцуш долу къамел ладоьгӀуш хуур ду, хьалха лелийначу куьцца кхин а тӀе шорта ду уьш дало. Цара и «Танец живота» хӀиттош яьккхина роликаш а санна, цара роликаш а кхахьа а гайтина ю иза. Гуьмсера мэр ву бохуш волу, и цхьа гай долуш волу Ӏаббас халхе а вуьйлуш оцаьрца дуьйгӀна. Важа Ӏалро-Эвлара ву бохуш волу, нуц ву бохуш волу цхьа Ӏаббас дуьйгӀна, оцу юкъа халхе а вуьйлуш, дуккха а гулбелла, «Танец живота» цхьа мадам ялийна, цуьнга хелхарш дойтуш дуьйгӀна, оцу юкъахь а дуьйгӀна, дуккха роликаш хилла гайтина ю. Ткъа хӀинца, ас хӀинца гайтинарш кхин а Зверев, Басков, массо а дуьйгӀна, и уггар боьха-боьханаш хьа а балош, беза мах а луш дуьйгӀна, и лелийна сурт, куц гуш гина девзина ду. Карладаккха а, хӀинца роликаш а карор ю уьш YouTube чохь, сан леха карах ца даларна, ас уьш еш ца яьлла, тӀехула тӀе дукха меттиг лоцур дӀа. Ткъа хӀинца дуьйцуш долчу къамелан ладоьгӀуш, цо гуттар а чӀогӀа гойту, дош паш цхьаъ долуш хилар и КадыровгӀар. Нах ца хилар, боьрша а, сте ца хилар дуьйгӀна. Даджал тоба хилар дуьйгӀна. Яс хӀуманаш хилар. ХӀинца дуьйцуш долчу къамелаца шаьш чӀогӀа гӀиллакх лардеш, Ӏадаташ лардеш, мотт ларбеш, дин лардеш, Къуръан лардеш, Дела ларвеш, цара ца ларъеш хӀума яц. Цаьрга дӀахаьтташ, цара дийцарг ладоьгӀуш дуьйгӀна. Амма цхьа а цара лелош долу хӀума цӀена а дац. Дерриге а бехале цийме. Оцу юкъа йогӀула цхьа къамел дийца а гӀерта. Дуьненна девзина даьлла шуна шу нохчийн хьал дуьйгӀна. Ма-дарра девзина даьлла, роликаш дукха чӀогӀа сиха дӀайоьлху, мессенджераш ю хӀинца WhatsApp-е, дуккха а мессенджераш ю. ДӀасайоьлхуш, минот даьлла, бӀаьрганегӀар тохале, цхьана дуьненан маьӀӀера кхечу дуьненан маьӀӀе дӀакхочуш хабар, сурт, куц, видеоролик. Дерриге а дуьнен чохь сиха даьржа. Тахана даьржина, девзина даьлла ду, хьолдан оьшуш хӀума а дац. Мелхо дӀадаккха дезаш ду, цӀандан дезаш ду, дийцаре дилла дезаш ду. Хьол ца деш, дечкъа а ца деш, дийцаре дилла дезаш ду, дӀадаккха дезаш ду. Човхо безаш бу, байа безаш бу хӀинца. ТӀедеана иза куц, зама тӀееана. Гена даха-даха, Дала дерриге халкъ хӀаллакдина дуьтур ду. Мохк бастур бу, кхечун кхин халкъаш дӀалаца, кхин халкъаш догӀур ду махка дуьйгӀна. Дуккха а махкаш дӀа а баьхна, дуккха а латтанаш дӀа а даьхна нохчий дуьйгӀна. Иштта и куц лелар бахьанехь. Ткъа хӀинца хӀокху ролико гойту КадыровгӀара лелош йолу шалхо. Вот уже на протяжении 17 лет 25 апреля отмечается как День чеченского языка. Этот праздник был учреждён указом главы Чеченской Республики. В 23-м году, объявленном Годом чеченского языка, он отмечается по-особенному. На чествование родного языка все чиновники собрались в национальных костюмах. Главный гость мероприятия — глава Чеченской Республики. В своей речи он поздравил чеченский народ с Днём чеченского языка и отметил, что для его сохранения руководством проделана большая работа. Он также отметил вклад чеченских бойцов, участвующих в СВО и защищающих родину, в том числе и родной язык. Тахана дона шовкъе болуш и мотт, и къам, дин лардийр ду шаьш Делан дуьхьа аьлла арабевлла вай кӀентий, Дала гӀазот къобалдойла дӀакхелхинчерий, лазийначерий, тахана къахьоьгуш болчерий, тахана иттех эзар дона, вай дона, нохчийн кӀант ву дона, къахьоьгуш дона. Дала дуьнен чу кхуллуш адам дона, шен гӀиллакхашций, шен Ӏадаташций дона, хӀоранна дона, нийса болу некъ охьа а биллина, и нийса некъ дона, дӀалелочунна хир болу дика болх гайтина дона, Къуръанций, суннатций дона, и цуьнца дона, ахь хьо дӀа ца вахча, хир болу дохьуна бох гайтина Ахьмад-Хьаьжас, Делан парти ю дохьуна, шайтӀан парти ю алар, вай Делан партехь ду олий дохьуна. Цундела и Делан парти дохьуна. Бусалба дохьуна, дин дохьуна, адамал ларъян дохьуна, къахьега дезаш хилар. ТӀаккха цкъа а дуьнен чохь вайна хезна а доцуш долу хӀумаш, вайна хезча, вайна мегар а доцуш долу хӀумаш, и магуьйтуш верг дохьуна, и цул а ирча дохьуна хӀума доцуш долу, дохуш долу хӀумаш дохьуна дӀадаха, уьш вай къоман юкъе ца дахкийта, уьш мегар доций хаийта, арабевлла болу яхь йолу кӀентий дохьуна, церан гӀазот Дала къобал дойла, Дала уьш ларбойла дохьуна, мостагӀа дохьуна, тешнабехк ямартлонах, бастарх дохьуна, герзах дохьуна, могуш-маьрша болуш, шайн доьзалшна вайн даймохк толаман Делан байракх йохуш, махка берза, цӀена берза бойла уьш, махка берза бойла уьш. Республиканские конкурсы, круглые столы, рекламные баннеры на родном языке и книги на чеченском — это лишь малая часть того, что проделано за этот год. Полный доклад перед присутствующими зачитал руководитель администрации главы и правительства Чеченской Республики Галас Таймасханов. Нохчийн меттан шарна леррина вайн махкахь а, Россин регионашкахь а кхочушдина 668 гӀуллакх. ГӀишлош тематикан кепаран кечъяран а, гонахьара латташ цӀандаран а белхаш бу дӀахьош. Районний, гӀаланий кӀошташкахь меттигийн Ӏедало кхочушбо нохчийн моттан бахархошна юкъахь шуьйра баржоран леррина белхаш. ДӀахӀиттош баннерш ю, шайна тӀехь нохчийн ширачу дешнийн маьӀнаш а гойтуш, оьрсийн матте гочдина. Нохчийн мотт Ӏалашбаран а, кхиоран а, баржоран а Ӏалашонца, ткъа иштта къоман культурех а, даймахках дозалла дайтаран, цуьнан историх хиллачуьнан сий-пусарца хьоьжу ойланаш чӀагӀъярна тӀехьажийна деш тайп-тайпана тематикина йолу къовсадаларш а ду, классный сахьташ, кхетош-кхиоран къамелаш а ду. Нохчийн мотт Ӏалашбаран а, кхиоран а гӀуллакхаш дийцаре деш дӀаяьхьна горга стоьлаш, Ӏилманан практически конференцеш, лекцеш, семинарш. Главе республики вручили обновлённый словарь чеченского языка. Химера олуш куц ду садолчу хӀуманан, цхьацца долчу халкъийн мифологехь, дийцарехь лелош. Химера. Иза масийтта шен цхьана дегӀаца чулацам болуш, лом а, лаьхьа а, газа а, кхин ломний масийтта куц долуш шен цхьана дегӀаца садолу хӀума ю иза, мифологехь юьйцуш, Дала кхоьллина-м хуьлийла дац иштта, делахь иза адамийн хьесап деш, масаллица аларца иштта дохьуна кхоьллина сурт ду иза, образ, мифологический образ, химера олуш дохьуна. Ткъа оцу кеппара кхин а ю хамелеон олуш. Иза Дала кхоьллина садолу хӀума ю иза, мелкъа санна хӀума. Гонахьа долчу куцца, суртца бос хуьйцуш. ГӀа можа делахь, можа бос лоцуш, гӀа сийна делахь, баьццара делахь, баьццара бос лоцуш. Я кхечу кепара Ӏаьржа делахь, мокха делахь, иштта бос хуьйцуш бу и мелкъа. Шен куцца а мелкъан сурт ду иза, дохьуна, делахь и бос хийцар ду цунна делла Дала, дохьуна, хьуллуш, лачкъаш, хӀуманах тарлуш. Оцу кепара иза а ду тахана КадыровгӀара лелош Нохчийчохь. Нохчийн халкъ, нохчийн мохк оцу химерех а, оцу хамелеонех а тарбина КадыровгӀара. Оцу шайн гӀуллакхашца, шайн Ӏадаташца, гӀиллакхашца, шайн лелош долчу хӀуманашца а, дохьуна. Оцу химерех а, хамелеонех а тарбелла. Шаьш метте-метте царах бу уьш, дохьуна. Химера, хамелеон. Церан куц ду, церан сибат ду иза, дохьуна. Ткъа нохчийн мохк берриге а тарбина цара шайн коьртехь хиларца, шайн куьйга кӀел дерзорца а, дохьуна. Коьртехь волчу стаге хьаьжжина хуьлуш ду алар, дийцар халкъах лаьцна а, махках лаьцна а, дохьуна. Коьртехь верг ву цуьнан юьхь гойтуш верг. Коьртехь волчун юьхь а тахана дуьнен чохь иштта евзаш ю: химера, хамелеон. Уггар боьха мел дерг шаьш лела а деш, дохьуна. Дуьйцуш долу къамелаш а, дохьуна, АллахӀана тӀехула бовла гӀерташ даккхий къамелаш дуьйцу, беза бу шаьш, цӀена бу шаьш бохуш. Ткъа лелош долчу гӀуллакхашца уггар боьха мел дерг леладо. Иштта куц ду тахана нохчашца хӀоттийнарг, чӀогӀа боьха юьхьарлаьцна ду нохчийн халкъ, нохчийн мохк а дохьуна. Сихаллех цӀан ца бахь, шаьш нохчаш цӀан ца бахь шайн мохк а дохьуна, чӀогӀа боьха гӀуллакх ду тӀедогӀуш дерг. Иштта хьал ду, къоьнхий гӀовтта, бист хила, цӀанде мохк, цӀанбе, тӀаьхьа хир ду шуна. Араваьлларг араваьллачохь вуьсур ву шу. Чохь верг вийнарг вийний, кадаьлларг веддий, махках вер ву шу. Зуда а, стениг, боьршниг а дохьуна. ЦӀанде, цӀанде, тахана шайн карахь аьтто болчуьра цӀанло, шайн чоь цӀанъе, мохк цӀанбе. ДӀа а ца тоьттуш. Кадыров гӀар, Путин гӀар берш хӀумнаш яц, хӀинца эшна бел бохуш бу шуна, Украино охьатаӀийна коьрта бохийна церан дохьуна. Тахана де эшна бохуш бу. Кхин арара чу беана, кхечу халкъаша дӀалацахьа, нохчашна меттиг хир яц шуна Нохчийчохь. Дукха мохк дӀабаьккхина шуна нохчийн, дукха латта дӀадаьккхина шуна, иштта дӀа а ца тоьттуш дохьуна, иштта дохьуна кхера а беш. Ма хӀаллакдайта шаьш диснарш, ма хӀаллакдайта, шу диснарш кӀезиг ду. Шу миллион, ах миллион вац, 1 миллион, ах миллион бохуш хабарш дуьйцу, бакъ дац иза. Уггар тӀе хилахь 500, 600 эзар ме нохчий, Нохчийчохь висна а вац. Иштта хьал ду, меттахдовла.